tundub, et lõpetame selle turniiri igal juhul positiivse noodiga ja no, kõik see halb nüüd ununeb. Ja usun, et kõige olulisem või veel olulisem sellest, mis mulle meil kui kaasavaatajatele sellest turniirist ja Eesti koondise mängudest jääb, on olulisem see, mis tunne jääb koondisele endale ja nüüd. Ja Sauge paneb! No!